whakalawhalahi atu hane ha dau tūro dau wala tala tutupu ke lata ia moe awhiawhi nei. Whakamua ko whakahoko ai he pungipungi he mamahea nei e taha whakamonuinaanga ki he whanua I tuila kua manaki ai ke tālanga e taha whale hila fōu he whakatuwhono. Longoa le mawhana sia e whinangaro he atua ke he tau momoi. A haia e ke whalikianga he ama manakianga hatau tōru ke pungipungi. Ke monuina hatau tōru a whakatuanga he whale fōu. Kai pe he mai e toi ha Ioane vevehanga hongo fulu maua. Kupu hongo fulu matoro. Asi uta e lau tōru e tau lau pāma. Si o ke whono a ia. Si o iai a lau tōru hoa sana. Kua munuina ia na haere mai. Ke hingoa he iki koe potuiki a Israela. A haia e whakaweanga ke pongi. Ke hākoa e kāresia. Ne pehe mai he tōhe ia kenese wangataha kupu tōru. Kia mama si mama I ni. Kia whakamuina hea tua I kaina fōu. Mō lau tōru ka mamana ki ngahua. Kai muātu ke whakawhono. Mo hana tau puhala. E asi hake. Mo e whakamama hato tōla motu ke whinangalo hea tua. Monuina. E a mamana ki anga. Amene. Kua whakapoto ai e tau takitaki he motu. Koe palemia mo e tau iki pule si pihea foki mo e hukui ha Australia koe komisina ko Susan Allen. Mo lau tōlu e tau tangata ngahua, he whahinga wa hila ke lata ai mo e whakamunuinaanga ke whanua I tuila. Ka tālanga ai e whale hila fōu. Kua whakamatala ai te kitaki lahi he pataanga he tau whahinga hua lahi infrastructure ko Andre Siohane mo e whakamama ia e tau whakatokaanga ngahua he whakatuwhono. Ne ka mata ai he tau uawhi hongo fulumalima, hongo fulu e tau ke whakausi mai he tau uawhi ua fulumalima. Whakamama ia koe tōlu lai matapatu ngahua kua foli kia e whakatuwhono Niue. Whakamua ke whakaonga e tau lākau fōu ke tāwili e tau malolo hila mai he malolo he lā. Koe tau whakaholoanga ke fōli ke maua e tau numela koe volungu fulu paseni he malolo hila ke maua mai he renewable energy tohoko e tau uawhi ua fulumalima. Tala haua Siohane koe tau nei uawhi ua fulu kua hoko e tau lalianga he whahinga hoa hila ke he whangu fulu paseni he malolo hila kua tāwili ai ke tau malolo he lā. Whakamatala ai e hukui he whakatuwhona ha Australia koe lilifu komisina Susan Allen mo e pehea ia koe whiawhia lahi he whakatuwhona ha Australia ke laumatai e tau whakatokaanga Niue ke lata mo e tau puhala tāwili hila ke maeki ai ke maua e malolo hila kua tāwili ai ke malolo he lā. Talahau fōki ia e tau amamnakianga he whakatuwhona Australia ke tau whakaonganga he malolo hila tāwili mai he malolo he lā. Whakamatala i ki pule he patanga he tau whainga hula lahi infrastructure koe lilifu ko Crosley tātui e tau manatu whakaue ke he whakatuwhona Australia ke tau langamatai nei. Mai longa lahi e tau tupe longa kua whamoli ai ke tau lolo ela, ko ta mai ai ke whakangahua e tau inisini ke tāwili ai e hila he motu. Kai kua whiawhia kua maiki ke maua e taha whale hila fōu. Whakausi ai ke whamatalanga he palimia lilifu ko Dalton Tangilangi, mo haana tau manatu whakaue lahi ke whakatuwhana Australia ke tau langamatai ko maiki ai ke tālanga e whale nei. Pehe palimia nā kai maiki e tau ngahua he whakatuwhano ka noa mo e tau pule whanua. Hako mena nā kai whai kele e whakatuwhono a tu whuaki he tau tangata po ke tau mga whaoa pule whanua. Kua whakaue atu e palimia ke tau pule whanua mo e tau mga whaoa ko whuaki e tau kele mai whakatuwhono ke tau se ai e tau ngahua pēnei. Kaue ke whakamunuina mea manaki ke kautu e tau ngahua ne ono tau tōru ki ai. Kaue e ma Director General kia whoki me ki pore a manaki ke kautu whoki e whakamurianga ia. Talahau e palimia ko whiwhilianga he whakatuwhono nei ke hiki mai he matakawi ko kaimisi ke tata e whale tā wili hila fōu ke he whale tā wili hila he mga aho nei. Kua tokalonga ne tolu atu ai ke he whakamanatuanga he aho ne hoko mai e talamitaki ki Niue, aho pene a mena ne whakahoko ai he ahongo fua he whahitapu nei. Koe tau nei, kua whakamanatu ai tahe seo whitungu whuluma whae tau he hoko mai e talamitaki ki Niue he tau tahe awhi walu seo whangu whuluma ono. Kua kau whakalataha ai e tau e kalesia toko hongo whuluma tolu he motu ke he taha tapua kianga kua whakahoko ai ke whale tolo he kalesia Niue Millennium Hall I loto alofi. Koe ngā huahuanga he talamitaki he tua ke he tau momoi tangata mai hana tau whiwhilianga kua mitaki lahi ni mai furu ala. Aia ko puna mai ai ke he talahauanga he profeta kua matapatu ki ai aho. Koe fulu ala he tau hui hana
kua talahau e talamitaki. Kua hoko mai e ongo he monuina, talahau e talamitaki, whakailoa mai e whakamoianga, hako e pule he atua. Koe pule whalo whaia he atua kua whoa e puhala e toa he motu ko peni amina. Ke ta mai e mama he talamitaki ke he motu nei ko Niue nuku tūtaha. Kua whakatapulu he atua anu kai ke hana malolo he atua. Nā kai whai malolo anu kai malolo he atua. Kua whakatapulu aki, mai whakafulufulu o aki hana moi. Koe motu kua whakatapu, moi whakamunuina ia, mai tau tangata he motu whakahele nei ha tau tolu. Nā kai mai ki a tau tolu ke whakasikai. Koe taha fōkinia nei he tau aho ke kau whalataha ai e tau e kalesia ke fua ki tupe mai tau tupe asi hake he matapatu e kalesia he motu. Kua lafi ai e tau tupe he tau e kalesia, moi moua ai he tau nei 5 e awhi, 5 e tau tālā. Kua whakamatala fōki e ikipule he whāhinga hua whakamotu koe lilifu ko sauni tonga tule, mo e whakakise ia e tau lango matai tupe he whakatuwhano, koe tahi sea ua fulu e awhi tālā, mai tau ngahua he kalesia Niue. Ko e whenonga he whakatuwhano mo e krisia, nā kai lama mutusia ia he ononanga ha mo tūru he mga huni. Muna tau ke tuku atu e tau whakaue ke he tau manatu whakakisi, he pristeni he e krisia Niue, ke he hana kumkumianga ke tau lamatai he whakatuwhano. Pristeni, tau ola he loa e risi hao ne tāngi ke onon ki ai e whakatuwhano, kai mai long e koe, wahane hoko ki ai e tau tōru, a iai e tau ononoanga he mga huni. Si whakahutoka mai ma pristeni mai hawa matakau. Ai nimu, he whakatuwhano e hawa tau kaiori. Koe whakamana he tau nei kua mōlea ai tahe siau whitu e awhi he tau tupe kua maua ai mai matapatu e kalesia ke lata mo e tau ngahua. Ki sia fōki ke he tau nei, ha kua nā kai mai ke tau matakau mo e whalua tau e kalesia he tau motu kehe, ke he hoko mai ai ke he aho mahuinga he kalesia Niue. Koe tau kua mole ai whitungufulu e awhi tā lani maua ai ke he aho penya amina ka kua tō hifo ai he tau nei. Koe whalu nia nei he tau hikianga ha koe tau le kua, kua maua mai ha koe ngā ngau COVID hongu mahiwa, kua pui ai e tau puhala whenonga vēwa he tau tangata ki tau mga aho nei. Koe awhiawhi he māme hui nia, whine whailoa ai he whāhinga hua leo, taha e wakatonga tau lāne kua hoko mai ai ki Niue, kua whakatā ai fōki he whāhi leo, ke hele ki loto alofi, ha kua whaile kua ai ke he wakatonga. Ilo ai koe taha e wakatonga tau lā, kua kisia whakamua ai ke he taha walatahi, tāta atu ki uluwehi muta lau he mata haola he 5, he awhiawhi ne awhi. Kua whakailoa atu ai ke he tau leo, mo kisia ai e lau tolu ke he taha walatahi tāta atu ki tuapa. Koe wakatonga kua kisia hani whaiwhinatu ai ke whahe tonga he motu hifo mai ki alofi. Ko whai mga aho ai he lali e tau leo ke mātutaki mo e tau tangata i lonto he whakatonga nei, ko mga aho ne mai ke ai ke tūtala mo lau tolu, ko i loa ai koe whai le kua ke he whakatonga. Ko talia ai he tau takitaki ke whakata e whakatonga tau lā nei ke hele ai ki alofi, ke mai ki a lau tolu ke tau se tau le kua, mo e ke liliwa tu ai ki moana ka mawhala e whakatonga. Ko toko ua lai tangata ke whakatonga nei mai he motuka Australia. Kua whakamanatu angi fōki ke laua, koe pānga ia ni nā kai mai ke tau tangata motu kehe ke o mai ki Niue, hā koe tau puipuianga ke he ngangao COVID hongu mahiwa. Nā kai mai ke laua nei ke o kehe mai ke he whakatonga laua, nā kai mai ke laua ke o hake mai ke he motu. Hane whaile veki atu ki ai e whainga hua leo mo e whainga hua fusika. Tāhai tangata tāni ni kua tātua ia mo e toka ai ke he whali puipui he o kio ki whahe tau pui kua mole, hā koe tau le kua ke he tau kanawa kau whana. Koe kio ki whai tapu ka mole, ne maua ai he whainga hoa leo hani ue taha hoko taki, hanga uia ke he le kua, lau ia e tau ka nawa kau whana ke he maanga ko tau mokotonga he pō whaiumu aha uafulu mawhai ma hena o ke topa. Toko ua e tau lafutunga ane ne o atu ke he mtakawi i tau mokotonga ke la tau whetoko e laua. Taha laua ne whai ka nawa kau whana, mo i tuhi e ka nawa kau whana ke tahana lafu. Nā kai whakapā e tangata e kanawa kau whana, mo nā kai whai tangata ne pākia.
Hako e tau kumikumianga he whahinga hua leo ni maua mai e whakamolianga si tapaki ai taha he tau tangata nei mo e hana kanawa kau whana mai tātua ia ke whale pui pui I whanua kula. Kua whakātā he tau leo e tangata nei ke liu ki kaina he ahongo fua mo e tau hata kianga kua whakatoka ai kia ia ato liua ia ke tūki mua he whakawhilianga lahi a Niue he tau aho I mua. Kua tātua e whahinga hua leo e kanawa kau whana hana ke toka ai ke lewe kianga he whahinga hua leo. Toka ni e tau malolo he tau langawaka he tau nei ke he tau toa langawaka mai he manga ko alofi tonga. Hanei e tau walatala ia. Koe wheua langawaka ne whakatoka ai ke whakahoko he whahitapu ka mole, kai kua hiki mai ai ke whahitapu nei ha kua luke e tahi tam ngā hoia. Talahau mai e matakau waka he motu koe ua lai wheua langawaka he tau nei. Whakamua koe langa relay he tau matakau, tahe tangata tāni mai taha e tangata whiwhine he taha matakau. Toko hiwa lai matakau ko whetoko ai he tau nei, toka ni ki he matakau matua tāne ko tau mawhai fuhi niu me haana tam whiwhine ko pēla. Kua kautu ai a laua mo e tu ua ai a Nita Pihingia mo Presley Williamu, tu tolu ai a matakau ha Melissa Douglas mo Brettrick Vakanofisi. Koe langa waka he to tangata tāne toko hongo fulumatolu a lau tolu ko foli ai ki he fōfō he tau nei, kai toka ni ki he toa mai a Lofitonga ko Presley Williamu, tu ua ai a Darren Mangatungia mai foki I a Lofitonga, tu tolu ai a Poi Kapanga mai I Tuapa. Talahau mai a lau tolu ne whakatoka ai e tau langa waka nei ko matakau waka he motu, ko e matua ko tau mawhai fuhi niu e tangata langa waka motua lahi ke tau nei, ko e ono fulu mawhai tau he ana mui, mo e whakamailonga foki e fuata tose ko Lance Bob Tālangi, hongo fulu matolu ni e hana tau he mui. Ke whakausia ke tau tūla tau walatala mai e whiawhi nei, tō taha e mawhala he tau ngahua he tau tangata he maanga ko mutalau ululau tā ki hao whaiumu e kwa mole, ke he halau tōlu a aho whakatātā. Pesini he tōlu e aho whakatātā he mahina nei, kai tokalonga ngai ni e tau tangata ko tolo e tuai ki mutalau, ke ono ono ai mo e whakatau e tokaloa kua whakafua e mai aho. Longa e tau fua he whanua mo e tau kai kehe kua whakatātā ai, si pia foki e tau koloa lalanga he tau mamatu whine, si pia foki mo e tau koloa talatalai he tau matua tāne. Whakamatala ai e takitaki he tūwhona maanga, ko e takitaki he maanga, ko me leki tau e whasi, mo he ana tau whakaue, ke he maanga ha koe tau ngahua lalahi kua whakawhita ai alo tūlu ki ai. Hako tau matakainanga, whakarehere maanga, whakaue ke maroro, he langa ki hake e maanga, hataua. Na ka ini ke tau koloa ke ko whakataha atu, he hao ni. Ka pia ke tau ngahua he mo he hala, si hoko mai e ke hao ni. Ko e ke pule he maanga ko Maka Ioane, ke he hana whakamatalanga, whakakise manatua ia ke liu anono atua I ke he tau wahawhaka mua, mo e tau ngahua he tau aho whakatātaha mutalau ke tau mga hala nā. Liu au anono ki tua maanga ke tau aho pehe atu tolu. He kamataanga na taha ne stol. Ko stol e tau takitaki maanga, kai whai garue e tau tangata osi, ki whakafua, ke lata, mo e tau lahua maanga. Ai whai tupe tau tangata he maanga ne moa. Kai hoko mā tau tolu ke he wahanei, ko ingasia osi te tau tolu me stol. Ingasia ne tangata me tu turi tope mahana, ni mo tei, ia matakau takitaki maanga. Whewhela tau tolu ma maanga ka ririwa tau tolu ke pihia. Iasi ne tau tolu tau tope. Ke tau sea ke maanga, tō mai e whai whafo ke langamatai mai. Kai ua, apo tō maua tau tolu, me whakatari ke tau langamatai mai whafo. Kai lairi whakamua ke langamatai ni tau tolu. Kua hawhangi ai he iki pule I he whahinga hoa whakamotu ko lilifu ko sauni tonga tule e aho whakatātā. Kua whakakise fōki e tau amana ki anga hua he whakatuwhano, mo e matakau takitaki maanga hamutalau ke lanta ia, mo e whale aonga whakamua ko kofi. Mana tō ke tuko atu fōki ke takitaki maanga e whaurua mamana ki anga. He whakatuwhano ke lata ia fōki mo e maanga nei. Hai ai e hātau tōrua whanua ki kafu. Hai ai e takitaki maanga nuka manako ke whailang matai ki ai e whakatuwhana. Si ore atu au ke kau roa tau tūru ke lata mo e tau seanga ia. Haka e tā whanua ia ne maunga ia ke lewe ki anga he whakatuwhana. Si manako fōke e whakatuwhana ke lang matai ke whai tau seanga e maanga
ke whanua ia. Hako toko longa i tau purotu me tau iloilo. Ne o hake mai e maanga nei. Ne whakaako e ke whanua na i kofi. Kua longa ai e tau whale whakafua kai kua vikota kai e loto male he tau nei, whakafua ai tau kai ki he kehi ke lau tolu kua tolo atu ai ki urulu lau tā. A fua mitaki e aho ke lata ia mo e tau whiawhia whamahani ke tau aho whakatātā. Tūnga e tau whiua he Niue, tā sika, ke lata mo e tau tangata tāne. Si pia fōkini e olofua Niue mo e lalanga kato tufi ke lata ia mo e tau whiwhine. Kua whakaosia e aho ke tau kōli whiawhia he mā ngā ho whakahiku. Si pihia hada tolo da walatala tutupu ke lata ia mo e a whiawhinei. Ke mnuine pō, nono wha.